hunan a bod chi'n gofalu bod yr anifeiliaid yn cael ei bwydio, cnydau yn cael ei tyfu, bod popeth yn cael ei redeg yn effeithiol ar y ffarm fach rhithiol yma. Ond gofyn y cwestiwn oedd yr awdur amdano, wel, os mae yna gymaint o bobl yn gwneud hyn ac yn rhedeg i ffarm fach, pam nag yw nhw yn fwy gweithredol fel dinasyddion pam maen nhw'n gallu gwneud hynna mewn bywyd go iawn? A edrych sut maen nhw'n gallu mynd ati i gael fwy o grym iddyn nhw fel dinasyddion a mwy o ymwneud yn penderfyniadau am ein cymunedau ni. Felly mae hwnna rhyw fath o gefndir i'r sgwrs. A dwi eisiau jyst troi rhyw fath o gefndir o ran fi'n bersonol, o ran yr hyn sydd i arwen fi at feddwl mwy amdano syniad yma o yn think. Jyst y cyfyniad bach o Solalinski hefyd. Change comes from power and power comes from organisation. In order to act, people must get together. Felly mae llawer o'r rhesymau mae'n siŵr pam bod bobl wedi dieithrio rhag y dren sydd ohoni. Ni'n sôn jyst nawr pam bod bobl mor apathetic. A dwi'n meddwl, mae rhaid i ni mewn ffordd mynd i'r afel a'r mater yma. Mae rhaid i gael dinasyddion sy'n bod yn meddwl dros dyn nhw i hunain, effeith democratiaeth, ond hefyd o ran yn cymunedau ni a cryfhau yn cymunedau a'i creu nhw'n llefydd, y llefydd ni eisiau byw yn ddyn nhw te.